Жимчохь дуьйна ас хьайга сатийсам, Дала. Хьох лаьцна дац хезаш хӀума. Кхо шо ду суна хьо база. Тахана я кхана хьо лураллех хьалха а вуьту. ТӀаккха со хьоьца иштта санна токхе яха а хуу бохуш, цу дийне сатуьйсуш, кху дийне яьлла со. Масех шо хьалха, махо таллесточу суьйренца, малхо дуьнене Ӏодика ечу цу сохьта, ахь соьга аьлла дешнаш, сан даг тӀе йиллина цӀе, де дийне мел дели, чӀагӀлуш, дийнна сан дог хилла дӀахӀоьттина. Ӏожалле бен дайлур доцу сан бӀаьргаш чу ахь диллина хьайн сурт. Де дийне мел дели серла дуьйцуш, хазлуш ду. Кхо шо ду суна хьо газа. Кхо шо. Хьо Ӏан хир ву цхьанхьа чиркх кхоччуш. Кхерч шийлачу хьехахь, сингаттамечу ойланашка вахана. Буьйсанна мох баьлла, диттан га кагделча, я хено къандина попп охьакхетта татдаьлча, мерзаш семачу набарх вуьйлуш, цу самаваларх кхин вижар доцуш хьайн герзах кадетташ. Суна лаьара, Дауд, хьуна тӀе вон хӀоьттуш, я дика хӀоьттуш, хьоьца хила. Хьайн син сагатдеш хьо сингаттаме воьжча, хьан дог хьостуш, хьо паргӀат вохуш хьоьца хила. Хьуна уллохь ма яра сан меттиг. Хьо волччохь ма яра сан хӀусам. Массанхьа кхин ду. Схьахетарехь, юьртан набарх йоьлла. Со дала ца ваьллехь, хӀокху хӀусамехь вехаш ву-кх ас бераллехь дуьйна дукха сатийсина солдат. Иза набаро Ӏехийна йижина ю. Солдат. Кхо шо зама ю-кх вай ши вовшийн ганза. Цу хан чохь цкъа а сан даг чуьра ца елла хьо. Цу хьуьнан кӀоргехь хьо сайна дагеача, дог-ойла айлой, са паргӀатдолий, со набарх вуьйлуш меттигаш дукха яьхкина суна. Кхана вайшинна ира санна, юьртара тхьамданашна, юьртара баккхийчу нахана делла дехар а делла, со паргӀатваккхар ву, тӀаккха хийцалур ду дерриге а, тӀаьхье маьрша дуьне яа. Ма хир дара-кх иза. Хир дуй-кх иза цкъа а? Эй, мила ву хьо? Со-м цхьаъ хир вара, хьо мила ву? Со Умалт ву. Буьйса дика хилла хьан, Умалт. Дикаш ду хьоьгара. Суна хьо вовза-м ца вевза. Бехк бац хьуна со ца вевзаш. Вай ши вовшийн ганза дукха хан яьлла. Со Дауд ву-кх. Дауд? Вот, вот Дауд, вот он, ой, они вообще дальше. Я, шун солдат, он ведь устхвала. ТӀаккха Дауд дийца, муха дийр иза? Вон дика дӀалелли со-м, Умалт. Хьо лелий могуш? Дала дика боху. Дера тӀаккха чӀогӀа хазийти со. ТӀаккха дийца, хӀун лелийна? Ас мел лелийнарг дийцича, сакъина стаг воьлхур вара, Умалт. Дера, Дауд, гур волар боху чӀогӀа дуккха хӀума ма ду. Дуккха хӀума хилла ца Ӏа иза, Умалт. Дуккха хӀума муха дац иза, Умалт? Цу бӀешерийн хьаннаш, эзар шерийн лаьмнаш, боданечу хотеш, ас шайца доккху оцу ялх шар чохь со хеназа къанвина хилча, хийла зама еана суна, Умалт, со серлонах хьоьгуш, амма Ӏожаллех кхеро со цунах хадийна. Со винчу нанас вазвелира со бохуш, сан дог-ойла хуьлуш меттигаш дукха яьхкина сан. Уьш дийцина вер вац, Умалт. Кхета со, Дауд. Дера, ХӀун волар боху? Хала хӀума ма ду, Дауд. ДегӀах сакъаьстина вала да а воцуш, и хьуна акхарой олхазарш доцург тезет хӀоттаво стаг воцуш нагахь санна со цхьалха висча, со шайна вицваллалц, Умалт, ух чуьра акхарой, дегӀа чуьра олхазарш совцур дара. Со тӀехь Ӏилла дисина латта сан нана хилла, маьхьарца доьлхур дара, Умалт. ДӀахи даьккхи ахь суна. Дауд, хала хӀума дуккха хӀумаш тӀе ма хӀиттина хьуна. ХӀей, Умалт, ша лур велла ца лелла шуна хуур дац сан хьал. ХӀетте юха ца волуш, сайн бакъо лоьхур йолуш ву-кх со. КхидӀа ма дийцалахь. Сан дог лаздаьккхина. КхидӀа ма дийцалахь. Маьрса ца хиллера, Умалт, дегӀа сан. ДӀаьвшечу гезго цетоьхча дуьхьало йоцуш, сан хийла хӀума йолушехь, ца лаьа цунах вала. Э, Дауд, са мерза хӀума ма ю. Умалт, ас кхузахь мел йоккху минот суна кхераме ю. Хьо вайна ма-хаъара, Ӏедало лоруш стаг вара. Кхана адам со вита гулделча, сан дехар дара хьоьга, хьайга далуш накъост суна ахь дар. Цунна хьо шек хила ца оьшу, сайга долуш долу гӀо-накъосталла ас хьуна дийр ду-кх. Делахь со хьоьх дог йовха Ӏийр ву-кх, Умалт. Ткъа хӀинца суна хӀора минот Ӏожалла тӀеэцош ю, со дӀавоьду. Хьажа, хьо совцуш вахахь. НаӀцӀа стаг вац цхьа а. ТӀаккха суна Ӏалам чӀогӀа хаза а хетар ду. Баркалла, Умалт. Ӏа дика йойла. Марша Ӏойла. ЙоӀ дика хуьлда. Беха хӀума а ю боху, кхин солдате безам болуш. Кхин а ойла ца яхьера яц. Ома, йола. Эй, Джамал. Джамал, йижи йо. Мила ву? Со Мамат вара. Джамал, вайшинна къевеха адам вуй хьо? Стаг а вац хьуна, хьайн паргӀат дийцийша хьо. Уьш чу веана дийцинехь бакъ хьаьллера. Чу веана, чу веана ца Ӏаш. Аса хьайн де аьлча гӀуллакх хӀун дира? ХӀумма а къоргӀанара ца дийна. Ва ца вахара хьо? Вахара дера. Вала, ваха а вахара. ЧӀогӀа сайн Дала белларчу ницкъаца дийца а ма дийцира. Лулара непсега ара а яьккхина. Ас цул чӀогӀа ас лулара жерочу непсас ма дийцира. И хьоьга яла ма гуш. ТӀаккха ткъа. ТӀаккха кӀеда а цунах ца хилира. Цу тӀе вон вахийтина хиллера ахь со цига. Ва хӀунда? Вай юьртара тоьлла нах шозза а баханчу хенахь, царна дина доцу гӀуллакх суна хӀун аьлча дийр дара? Сан гӀуллакхана иштта чӀогӀа дуьхьал яьлла хӀун бахьана ду? Дауд дийна мел ву ша цхьаьнгге гӀур яц бахара цо. Цу тӀе шайн дехана волчу хьоьга ца гӀуш, ша яла реза ю бахара. Ас хьала боху, ма лаьцна хӀума ца дийцира ахь цуьнга? Вай дийцира дера. Хьан цӀенош, туьканаш, хьоьга ма еача, цул ирсе цхьа а хир яц аьлла. Хьан дийцира ас? ТӀаккха марахо. Доцца аьлча, вай йод ючунах тешар йолуш яцара. Хей. ХӀун дийр ду делахь? Йогу санчу дом дац. Вуьшта, масале лелаш йоза яла яла, со къоза йохар хьесабиган. Ас шен йоӀ ялийча, хазахеташ хила везаш ма ву. Ӏийса, хӀун дича бакъахьа дара? Хьийза хӀун дича бакъахьа дара, суна хаьа хьуна хӀума. ХӀун дича бакъахьа дара? Мала цхьа ши-ши къаьркъа делахьара дара. Шорта къаьркъа ахь сагатдар еш дац. Делахь хӀинца вайшимма дан деза цхьа сихонца цхьа гӀуллакх ду, вало кхин. Цхьа катоьхча вай, хьайн тӀе хӀума а ю, аравала. ХӀун гӀуллакх ду? Вало, хьайн тӀе хӀума а ю, аравала. Хьай жаба. А? Я хьайн тоьпа тайпа аса, хӀинца ма йира сан, хьаэца. Тоьпа тайпа. Вало, хьаэца. Дика, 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 дика. Я реза яц, тӀал солдат. Юрт сайна мидӀа латтош волу соьга я, нахана герга сов ваӀдала деза ха. И хир дац, Умалта, чу се, чохь са мел ду. Ас солдат сайна мидӀа йийр ю, ткъа безам ца хилла кӀезза а дац. Эй. Жо. КӀело мичахь йиш бахьа бен? Суна моттарехь, вай кхоъ цхьацца агӀор векъал веза. Масала, мичахь? Цхьаъ юьртан лакхахь волчу боху некъ ларбоху веза. Вай юьртан лакхахь волчу боху некъ ларбоху веза. Ткъа цхьаъ хьал лакхахь хьеркоьртахо веза. Юьрта чу догӀуш даккхийчу некъаш вогӀур вац. Ваха некъ боцчухула вогӀур ву. Хьанна хаьа вогӀий? Суна моттарехь, ас билгалйина меттигаш ларйича бакъ хета суна. Цу тӀе вай кхаанна цхьанна тӀе ца Ӏотталуш, и юрт чу кхачалур вац. Ша шун бакъ хетарг деха. Шун бакъ хетарг дан кийча ву со. Со хьера ца ваьллехь, догӀа лаьттарг адам ду. Мичахь лаьттарг? ДогӀа лаьттарг шу юкъахь. Эй, мила ву хьо? Со тӀедуьйла ши вевзар ву шуна. Зумалт? Хьо вац? Ва. Хьо ма лаьтта хӀума? Иштта цхьацца гӀуллакх хилла араваьлла со. Аша хӀун леладо? Тхо девлира шина гӀуллакх хилла ара. ХӀинца и къахьоьгуш дайта шу. ХӀун дера ткъа, Зумалт? Схьаегча ца долу-кх. Доккха хӀума ду-кх и ца болу аьтто. И бен аьтто ца болуш, къарделла кӀелдисина долуш даьхка ду. Къарделла кӀелдиса мегар дац. Шайн ден чӀиралаша къонахий ца хила эр ду. ХӀара гӀуллакх аша хӀоккхул дахдарна шуна реза боцуш бу-кх юьртара нах. Тховса кху юьрта ван везий хаьа тхуна. Цундела кӀело мича йиш бахьа дар бен ца вууш, тхуза дуьйладелла лелара тхо. Дера, и шун лаца хала ма ду. Гуттар а цкъа а доьзал битина, цунна тӀаьхьа а девлла, и лаца хеташ лела шун аьтто бац, цундела и лаца хала ву. Беран наха эхь ма хета делахь, аьтто ца баьлча дан хӀума дац-кх. Ай. И ца эр бохуш Ӏара со. Делахь дог кӀеда хиларна, аша хьоьгуш долу къа сайна ду дела. ХӀара бахьана долуш, хьан доьзал, шу тайпана наха а, аса оцу тӀехь гӀо дийр ду хьуна. Дауд, хӀинца соьца вех а Ӏийна, дӀаваха. Хьай! Ирс дацар туьар дац, хьай са валарг а! Муха ца ватталора эццахь со цунна тӀе? ДӀабакъ боху. ХӀу ца хета? Мича вахара иза? ХӀу мича хьаьнге вахара, цо мича дӀа оцу агӀор волу, кхин хьанна ца беш, шу хаза дела цунна тӀаьхьа до, шу цунна тӀаьхьа кхиа магар. Кхин къамелаш деш хан йойур яц вай. Хьуна баркалла, Ӏумар. Шаьш тӀехь вац. Иншалла, цунах йичи вийр ву. Чабан. Э, Ӏумар, сан ца гатлахь, сайца дӀавоьду. Патармаш дузуш хевелла, аса тӀаьхьа патарм буьзу, со ара вахана. Ӏумар! Вай. Ша юьйлун топ санна кийча ву-кх со делахь. Цу тӀе чӀогӀа дика хӀума ду ахьа со самаваьккхина. ХӀунда? ХӀунда аьлча хӀара цхьа шуш дара суна тахана карадеана. ХӀара ах меттиг цигахь наб кхетта висина вара, хӀинца ахьа самаваккхар бахьана долуш дӀа ма лийша ю-кх сан. Чаба, хьо леш, хьан дас хьуна йоккха туька йитира, чохь шортта хӀума а долуш. Вуьшта Ӏай мел долу а цӀе чекхъяьккхина. Цхьа хӀума дохьур. Малар нах сагатдан оьшуш дац, малар аса латтор долуш, шортта хьайна мел оьшу. Валла, иштта ала-м олура ахьа, кхана дицлур дац? Ай, хьоьга дицлур дац. Тел. Туьхьамар. Ай, задийр. И хӀун гӀуллакх ду вай дан дезаш дерг? Хьан дийца? Къайла. Солдат йолчу кора чу ваьлла. Цуьнан коьрта тӀе а эцна, схьа аравала веза тӀаьхьа. Аса дуьйцур ду. Ап! Валерача. Хьо вуха ма воху. Юьхьашо сакхт дац хьо. Вуха со. А, со ма шек ма хьо вуха. Хьо, ма ил тён дош стаг ву, дика накъост ву. Цундела боху, аса ма хьо ларвеш, вайш ларвеш, ларуш хилла. Дика ду, ахча. Ахча, ахча, ахча. Нагахь санна, ма дерча, кхин шозза тӀе ло, цкъа чу долу. Омар, хьо шек вала оьшуш хӀума дац хьуна. Мацаллин даръял борз гине хьо. Гагина, чӀогӀа майра а хуьлу. А майралле даьхна, цунна суна юкъа цхьа а башхалла яц хьуна. Суна ала дисделира, нагахь санна, Ца гуш вайшимма, ца гуш цхьа стаг тӀекхача вайшимма хӀун дан деза хьуна аьлча, луьйш долчу гӀарца а, датца а, еш йолчу гӀугӀанца а орца даккха моттийта деза вайшимма, кхетий хьо? Шеквала веш, тан лерча буьйсанна вина ву хьуна со бусана. Делахь хьо чу ву, ас хьуна юкъахула волало хьуна. Хийца стаг ву вац хьо ша яра тоху. ДӀавало. ХӀуманна туьйш тхо суна юххехь хир бакъахьара. Ма ницкъ бала шуна юха. Ахча. Иза шен хилийтархьама, хӀуъа дан мегар дара. Къамел. ТӀехула мос, ткъа бухахула дӀаьвше Ӏа а гӀуьттуш. Ахча шен хилийтархьама, хӀуъа боьха гӀуллакх дан мегар ду, цуьнах ахча оьшуш дац. Хьан ма вара, лара йиттаза баьхкина хир бара хьан корта. Умалт! Хьо мичахь ву? Кор дӀадиллина ду, чохь йижина Ӏуьллуш солдат ю. ХӀинца ваша. Шу вовна шу те? Цхьаъ хиларх ца хилий те? Кор ма ду диллина. Да, ца ваккха веза ас. ХӀун ду кхузахь хилар? Стен догӀу йоц? Эсмик. Эсмик, хьо ву иза? Ву, со ву. ХӀун ду хиларг, хьо мила ву? Со Умалт вара. Умалт? Ахь хӀун леладо, Умалт? Кхуза муха кхаьчна? Вера, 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 Эсмик, кхуза кхочу. ХӀун ду хилларг, Умалт? Доккха гӀо ду, Эсмик, хьан цӀенна деанарг. Дийцачу стага ца тешал доккха хӀума ду вайн юьртара тӀедеанарг, Эсмик. Умалт, эццахь дан собар кхачий ахь сан, со кхетавеш дийца, хӀун ду хилларг? ХӀей, Эсмик, дӀавала! ХӀара доккха хӀума ду хьуна, хӀара доккха хӀума! Хьажал, цуьнан юьхь-сибат мукъана ца ве хьуна? Вай, эро лоцур вацара кхин суна цхьа а хетарехь. Цуьнан лорах шозза а топ хьуьссу ас. ТӀаккха тӀоьлара велира. ХӀара гӀуллакх нахала далале дӀа ца дерзадахь. ХӀара чӀогӀа эрча гӀуллакх ду хьуна. ХӀун ду кхузахь хилар? Немца вий цхьа? Важи вара иза. Важи вара. ДӀатохий дийца, Умалт. Чабал сан мотт ца керча дийца, ахь дийца. Со вала да, соьга ма дийцийталахь. Соьга дийцалур долуш дац хьуна. Уже валий шен дийца, хӀун ду кхуза хилла? Эсмик. ХӀара гӀуллакх хьо ца дийца, хӀун дара те хӀара гӀуллакх? Умалт, тховса ца хаарх кхана ца хууш дуьсур дац те, хӀиттехь дийца деза. Дала айса лелорг хьарам дойла цу нагахь санна дийца хастдерг. Дечуьра ламаз. Хьийзочуьра сийлаллаш. Кхоччуьра бала ца сацош, къам боллалц ваьхна Эсмикана тӀедеанарг доккха хӀума ду. И вайх массарна хьакхалуш долу дела, сайна хала доллушехь дуьйцу ас иза. ДӀатохий дийца, Умалт. Сийсара пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа чохь и ду ма дацахь ца ара ваьлла. Са дахьар ду-кх ас аьлла, вай дӀо хи йисте кораш долу беттиге ваьлла. Хийра Ӏара со. Вехна цигахь Ӏийра. Хьа, кхин тоба дац аьлла, Ӏаш волу со. Юха вогӀуш хӀара Жабал кхечу-кх тӀе. Зудчуьнга Ӏийра, Жабал хьан цӀа вала тоба дац, валохьа со чу гӀора аьлла. Тхойшиъ хӀокху беша тӀе коччехь са адамаш луьйш, шимар-шимар хезира суна. Ах, хӀун ду те, дӀахьажийта? Ах, вац, хӀун ду? Мархо къайладаьлла, бутт гучу а баьлла. Сел а яьлла. ДӀахӀоьттира, дӀахьажий со. Уй! Вай ца дезачу багой суна гина сурт, и сурт гинарг хӀара ша дийна лаьтташ волу Жабал ву-кх, шен адам ду-кх. Мара-мара а хьаьжча, Ӏаш цхьа зудий, важа доьлху стаге. Иллахь ма доккха хӀума ду. Зуда мила яра? ХьаьжцӀа шуна. Дина вай со, кхин тоха са а ца елла, дӀавистхир, вистхир ша, соьга кхин вистхилар доцуш, иккхир и стаг дӀаведира. Ткъа цуьнца зуда оцу корах чу я ца велла. Шайн Жабал цунна тӀаьхьа ди. Жабал, хьан де ес? Шозза. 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 Шозза топ кхаьчна. Ца хийти-кх. Бийса Ӏаьржа хилла, маса хилла, вели, вели кхин тхой. Саша, цхьа мара. Ма йожи. ХӀара-м зударий тӀаккха ма ду. Астагфируллах. Астагфируллах, ма доккха хӀума ду хӀара. Везан Дела, ма эхь ду хӀара. Ванах, гӀенах ду те хӀара, я самах доху теша? Савдат. Мичахь ю хьо, Савдат? Савдат! Иза ю сан да. Хьо сан йоӀ хилчул, хьо йоцуш висвелара со, ва адам шайтӀа. Дийца соьга, мила вара хьуна юьххьехь хилла и жима стаг? Катохи дийца! Суна хууш хӀума дац кхунах, дада. Со кхуьуш яц. Ахь чу эккхаш диллина дитан кор. Дожан тапта гуш лаьтташ волу со. ХӀотта хӀуттий соьга и санна долу хӀума дийца? Катохи дийца ас, я са доккху хьо, адам шайтӀа! Ас хӀун дуьйцур ду хьоьга, дада? Суна хууш хӀума дац кху гӀуллакхах. Дела бийнарг дуй бу сан. Нагахь санна хӀокху сохьта ахь соьга хьан ца дийцахь, хӀокху нехан тоьшаллехь хьан са даккха! Ас хӀун дуьйцур ду хьоьга, дада? Сайн хууш хӀума ца хилча, ма хьийзае со сел бехк боцуш. Хьажа, хьо ца хьехьа! Собар, Арсбек! Собар сих бало! ЙоӀ жима ю! Шен хьекъал ца кхочур дира цо иза, собар! Цхьана доьхучу хӀуманах корта хьовсийла. Вай цхьана партонехь вуьйцуьйтур вуй бехк, куьг бехкерг. Ткъа тховса хан яьлла вай. Дижийта деза вай. Къад. Собар, дада. Дада, иза бакъ дац хьуна. Дада, иза Умалт шега. Астагфируллах! Астагфируллах, ма дуккха хӀума ду-кх, сел харц адам Дала дуьнен чу кхоллар. Ма дийца, Умалт, хьашт доцург. Ас хӀун вон дина кхоьллина ахь суна тӀехь и боьха гӀуллакх? Стен йойту ахь со сел харцонца хӀаллак? ДӀаяккхи суна бӀаьргаш доьллар. ДӀаяккхи сан бӀаьргаш доьллар! Сан бӀаьргаш ю ца идур ца гича! Я АллахӀ! Асик! Я АллахӀ! Асик! Асик! Аса дӀаиккхича, уьш вега. Асик лаьтташ Супи ву. Шуьша хьалхара тайпана ши стаг волу дела. Оцу и йоӀ дӀайигий, кӀалдо а тохий, ларъеш чу йолу. Кхана вай юьртара лоруш болу баккхий нах а юлабира, йийр ю вай кхел. ШарӀо ма боху. Хьуна езаре сел гӀазкхи дийш волчу. Нагахь санна и кхел ере кхунца хьан тӀекхо дер дац. Делахь, Хьесик, хӀара Умалт шегара кхоьллина гӀуллакх дац те аьлла, шек ма ваьлла со-м. Хьера ваьлла со. Диллина долу коррий, Цо дош долу таптий, ойла ма йиллина ца хаьа хьуна, солдат динийла иза. Иштта хетам лору, иштта чӀогӀа ойла еш гӀуллакх ду хӀара. Дукха хенахь дуьйна оцу Умалтах тешаш вац со. Сан юьртахой, аша мукъане лацийша сан гӀо. Ма йолийтийша со хӀума боьху цӀарах. Сан юьртахой! Яла шайтӀа! Хьо йичи тӀаккха кхочуш ца хуьлу ахь динарг! ДӀаэга иза! ДӀаяккхалца иза! ДӀавига? Солдат! ХӀара кхетам чуьра ваьлла. Яккхавац. Доккха ду суна тӀедеанарг. Кхетам чуьра ваьлла. Хьовсийша цига. А? ДӀагӀо. Со дӀагӀо! ДӀавала! ДӀавала! Хьовсийша, хьан ду? Баркалла хьуна, тхо хьовсур ду цуьнга. Наб вечером Дала лера. ДӀавала. Ламаз дина зима са ца даа. Ӏесмак, хьуна хезар Джабалсий Умалтий дина къамел. Кху юьртахь хьол гергара стаг вац совдаьхна. Цундела ал, хьайна хетарг хьо гӀуллакх лаьцна. Со кху гӀуллакхах ма-дарра кхетта, юьртда. ЙоӀ сийсара ца юьйшийтара, гӀалатах кхоьруш дара тхо. ХӀинца кху Умалтий, Джабалсий динчу къамелан дика да а доьгӀна, дӀаойла йича, сан цхьа а шеко ца юьсу, оцу адам-шайтӀано и ямарта гӀуллакх шегара даийтина хиларх. Сан дехар ду шуьга. Хьуна дан догӀуш долу цхьаъ сан соьга чекх схьадийцар. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, ма доккха хӀума ду иза. Сан юьртахой, дукха хан ю со хӀокху дуьнен чохь веха. Амма сайн вахарехь хӀума доккха а, ирча а, къилахь а, бехке а хӀума а сан лергаш дуьйцу хезна дац. Совдат чу ялийча бакъахь хета суна, шу реза делахь. Цуьнга а ла а доьгӀна, тӀаккха йиш бакъахь ду вай, еш йолу кхел. Хьан чу яле? Нийса боху. ХӀара, Жабал, ахь хӀинца баккъал, и бакъ долуш ду-кх ахь и дийцина гӀуллакх? Вай, ду сан десар. Вай кхушахь хилар санна бакъ. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Сан чу яла. Гаш ма яц. ТӀаккха, Совдат, дийцал? Бакъ дуй иза? Сийсара хан йоцчу хенахь, шарӀо жайно магуьйтуш доцчу, Далла неӀалт аьлча оцу боьхачу, хьарамчу гӀуллакхца хьан уьйр яра? Шух долу эхь-бехк цу Дала лоьрийла ас деза лоруш долу сан юьртахой. Цхьана минотана дика сайга ладогӀар доьхур ду ас шуьга. Шуна массарна ма хаьара, гӀо лаца ваша воцуш, тӀаьхьа елха нана йоцуш, дог эца йиша йоцуш, хӀара Хьесамикий, Супий воцург дола дан да шича махчалахь стаг воцуш, цхьа а ю со кху дуьнен чохь. ХӀинцачулахь хӀара сайн мотт боцург кхин бӀаьбоьрг вац сан. Цундела доьху ас шуьга. Сан дог-ойла а хаий, тергонца соьга ла а догӀий. Кху Кху Умалт соьца бехке ве. И кху дуьнен тӀехь ван а волуш жима стаг караваллалц хӀара гӀуллакх дижийтар со нахала ца йоккхуш. Нагахь санна шуна иза каравахь, кху Умалт суна тӀаьхьакхвелла боьха гӀуллакх бакъ хилахь, хӀоттае со юьртмайдана, массо а сох боьлуш кхардийта. Амма иза къасталц ас доьху шуьга, со боьхачу цӀарна а ца юлуш хӀара гӀуллакх сацадар. Иза поп санна волчу шина къонахчо харцдерг дуьйцу аьлла йолу? Муха эцар бу стаг шена тӀе, шена тӀехь боцу бехк? Ма-дарра кху гӀуллакхана хьалхенехь шаьш кхиъча хуур дара шуна, Умалт суна тӀехь и шегара кхуллур дарий. Тхо дика ладугӀуш ду хьоьга, Совдат. Дийцал ма-дарра. Дийцал. Масийттаза баьхкира вай юьртара нах, сан дега со Умалтана йоьхуш. Амма дада сан даге хьоьжура, суна цатам хирг цунна дан ца лаьара. Цундела цо со Умалте ца елара. ТӀаккха оьгӀазваханчу Умалта ойла йина таро яра, мел боьхачу гӀуллакхашца а шен Ӏалашоне кхача. Цу тайпана цу селханлерчу инзаречу буьрса и буьйса ца хезча, ирча бехк суна тӀаьхьакхоьлли цо, тоьшаллин Жабал накъост лаьцна. Умалт суна тӀехь хӀара гӀуллакх боьха гӀуллакх бекхамне бен кхоьллина дац, сан деза юьртахой. Цу сан деши санна цӀена а бакъдолчу дешнех теший, ас гора йоьжна доьху шуьга, суна тӀехь харц кхоьллина хӀара гӀуллакх дижийтар. Дижийта йиш яц, ахь нохчийн Ӏадат дохош, ерриге юьрт юьхьӀаьржа хӀоттош, бусалба дин емал деш дина боьха гӀуллакх. ХӀан-хӀа, сан юьртахой, кхо дечу къамелан ма-доьгӀнехь вайна гуш ду, ша динчу гӀуллакхан кхо мукӀарло дийриг ца хилар. ХӀара ас чу ялийтар бахьана шуна хазийта а, къаьсттина хӀокху Совдат тайпана хьалхара волчу Хьесапикан хазийта а дуьйцуш дара. ХӀара лаьтташ волу Умалт, вайна ма-хаъара, тешам болуш, хьал долуш, юьрто а, махко а лоруш стаг ву. Кхо харцдерг дуьйцур делахь а, дацахь а, суначул хьалха шуна а хаьа иза. Вай кху юьртан дай ду. Вай кхунна ечу кхелах долуш ду юьртан Далла гергахь бехке хилар кӀелхьаръяккхар. Хьуна хӀун хета, Хьесапик, ал? ХӀокху эхь доцчу гӀомо дина хӀуманах. ХӀара, юьртда, шуна хьалха эхь хета суна, со кхунна тайпана ву ала. Со кхунна тайпана ца хилийта, эхарт дӀакхуьлуьйтур вара ас. Шу кху юьртан дай ду. Аша йинчу кхелана со реза хир ву, муха а хиларх. Амма сан дехар ду шуьга. Тхуна шарӀо дохуш долу и таӀзар соьга схьадийцар. Амма Делах дуй боху шуна ас. Нагахь санна хӀара е магош иза хилахь, хӀара минот хьем боцуш уггар къиза гӀирсаца хӀара е. Хаьа тхуна, Хьесапик, хьан дог-ойла. Йоккха киртиг ю хьуна а, хьан тайпана а, вай юьртана а тӀехӀоьттинарг. Со реза ву ахь стогаллица дечу къамелана. Хьуна хӀун хета, Хьажа? ХӀокху гӀуллакхо валлехь вистхила. Ма дуьйцу доцуш, хӀара ирча гӀуллакх ду. Ойла ярх со тӀехкхуьуш вацара. Вайна догӀа ца догӀуш хиларх, арахьа ялча ца хьекъуш, уьш довш хиларх, стомарчу хьалхарчу буса вайна бутт лацарх. ХӀинца суна дика хаьа и хӀунда хилар. Цунна бахьана хила хӀоьттинарг кху адам шайтӀано лелош хила долу и боьха гӀуллакхаш ду. Ницкъ болу Дела, ницкъ болу Дела вай юьртана оьгӀазвахана. Вай юьртана тӀе догӀанах тӀейоьхуш къинош ду. Вай юьрта чу ун хьаьдда цамгарш яжана кхерам бу, юьрт сийна-цӀарах ягана кхерам бу. Кху гӀомана, кхо динчу оцу боьхачу гӀуллакхана ас 20 гӀаж тохар магадо. Кхуьнан дега вай хоьттур дац, хӀунда аьлча кхуьнан ден хьалхара стаг меттахь хӀара волу Хьесамик а, цунна, цу тӀе, цу тайпана хьалхара стаг со волун дела. Цу тӀе вайна ма-хаъара, кхуьнан да кхо лелийна долу и боьха гӀуллакх ла а ца дина, Хьераваьлла! Соьга ца дийца вахе. Дог ду ас дахана. Нагахь санна ас кхайкхийна йолу и ткъа гӀаш кху хьесапе цуьнан са далар чӀогӀа ца тохахь, со кхин хӀокху юьртахь ца вехаш, кхечанхьа сайна меттиг лохур ю шух, Дала мукъалахь. ГӀуллакх-м кхеташ ду, хьажа бакълуьй. Цхьа дош харц дац цо дечу къамелаца. Кху балехь юьрт кӀелхьаръяккхархьама, хӀокху шайтӀан 24 а ца Ӏаш, 60 гӀаж йо. ХӀай-хӀай! Уьш хен боцуш дӀатоха а еза. Дукха тӀехонца! Умалт. Шу юьртдай, юьртан тӀамдаш ду. Аша диннарг хир ду, аша динчу со реза ву. Иштта хӀуманийн гӀажмаш дохар, жима тӀаьхьакхатта лара суна. Кхин бехкениг караваллалц. Иза дийцинарг шуна бакъ дуй хаийта, хӀокху гӀуллакх шу ма-дарра кхетийта. Умалт, суна сагатта хила оьшуш дац хьуна. Ахь дийцинарг, кху адам шайтӀано и боьха гӀуллакх лелийна аьлла, суна кху чохь мел волчунна хууш ду. Хьуна а Делера ял хир ю, Умалт, ахь юьртана динчу гӀуллакхна. Вешан бакъдерг дийцича, и кхайца хилла, и йовсар карийча дика хир дара. Шуна муха хета, юьртахой? Бакъ хир ду. Собар дийр ду вай, каравас. Собар! Собар, сан деза юьртахой! КӀирнахь ижу каронца мацаллин дарел берзалой ардан тӀекхаьчча, тӀаьхьа Ӏу воцу Ӏахар цу арданго санна холчохь йиза аша со. Цхьа а вац те шулахь цхьа кӀезиг мукъана сох къахета? Сан гӀо лац. Мел харцонца ницкъ бу-кх суна хирг, сан деза юьртахой. Ас деш Къуръан Дала хьарам дойла суна, нагахь санна цхьана дашна тӀехь ас харцдерг аьллехь. Ма баа и къера дуйнаш. Ма чӀагӀде и харц гӀуллакх, хӀай Ӏеса стаг. Нагахь кхаччимо даьккхинчу орцаной, летачу жӀаьлин гӀовгӀанаший бен сан набарх яьккхинехь, буьллий суна сардам дерриг дуьнено. Стенга кхача гӀерташ дуьйцу ахь сел харцдерг, Умалт? Эхь ца хета? Ара кхосса и боьха хӀума! Ямартлонца, харцонца хьайн боьхачу лааршна токхе. Ахь хьайн шалгочу матте хьегийтинчу къин, Умалт, со вукху хӀуттий хӀума хорамца Ӏожалла соьцах и кхочуш ца деделахь. Со ара кхосса ницкъ кхочур бу. Ас. Тахана ма-дарра хии суна кху чохь долчу аша шайна дикачу балхана дуьне кхолучу дашочу малхан неӀалт кхайкхор дарий иза ларар доцуш. Яа дог хилча чано шен кӀорни ченал хьакхийна боху. Иза ду аша соьца динарг. Тасасби хьайн мотт! Хьайн муххалехь! Яккхий ара кхосса иза! ЦӀий дича аьтташ мотт санна мотт! Собар! Шуьца къийса стаг воцуш, гӀийла стаг ма ю со. Тахана диэшначу муьрехь суна оццах валла стаг ца хилийх шулахь цхьа а. ХӀунда ца до аша сан гӀо? ТӀаьхьа хин болчу дикачу балхий сатуьйсуш кху дийне яьлла со. ХӀунда йоккхуьйту аша сел къиза дуьненах? Шуна ца хеза сан аз, сан деза юьртахой? Сан дара кӀезиг къамел, юьртда. Мегар ду, де. Сийсара набар суй бина бац ас хӀокху гӀуллакх ойла еш. Тахана леррина ладуьйгӀу ас хӀокху чохь олуш долчу хӀора даше. Цу тайпа леррина ла а доьгӀна ас ойла йича, сан даго цхьана минотана тӀе ца дуьйту хӀокху гӀуллакх тӀехь солдат бехке хилар. Солдат шега ца еаш дегабаам бича, Умалт, хӀара гӀуллакх ас сайгара лелийна аьлла цхьанна дага а догӀур дац. Юьртда, юьрткъеда, сан сайн ши стаг ву ас аьлларг дийр ду аьлла. И дӀалаьцначо Жабал шена гӀонна а вазина, и боьха ойла а йина, хӀара шегара кхоьллина хиларх со шек вац. Цундела хӀара кхел солдатна а ца еш, хӀара боьха зулам кхоьллинчу Умалтана ян еза. Кху чохь мел волчу стагана хууш ду-кх, харцдерг ас дуьйцур доцийла. И хӀун ду хьан дуьйцург, Васупа? Хьо муха хӀутту, ас йина кхел нийса яц ала? Со дера хӀутту, юьртда. Ахь Умалтан луучу агӀор хӀара кхел йой, сайн гун дела. Астагфирулла. Кху чу нах баха гӀерташ. Иш хӀокху дуьхе кхиъна кхоьруш, иш ахь цу чу ца битар сайн гин дела. Хьо ма-дарра аьлла ахь. Шо, шу санна берш шу дерриш а мишане мостагӀий дуйла, сайн хуу дела. ХӀун дуьйцу дерг, телхича дерг къамел дара. ХӀун дуьйцу хаьий хьуна, Васупа? Суна мичара хаьий хьан? Суна мичара хаьий? Со кхеташ вац, Супа, ахь дуьйцучух. Хьо ца кхета, Эсмик, хьо кхара дуьйцучух теша дела, хьо шайна ца бойза дела, хьо кхара лелочух ма-дарра ца кхуьу дела. Со хӀокхара юьхьӀаьржа хӀоттор ю хьуна, Супа. Со еллачу вогӀийла хьо со кхаччалц дӀагӀо велахь. ХӀоттор яц, солдат, хӀоттайойтур яц, вай гергарчу наха, вай тайпано. Аса уьш ло, гӀоне ладугӀуш хилалахь. Хьовсур ду-кх вай, мила тоьла. И ахь дуьйцу орца хьуна кхочур дац хӀара мокхалехь. Оцунна кхин орца догӀур ду, ас шен цӀенца хӀаллаквийр ву иза. Хьалхе иза боьха хӀума. Дийриг катоьхна дан деза, катоьхна! Ара кхосса боьхалла! Йо, хьалха! Ара кхосса! Али Жабал! КатохӀий цкъа а гӀой, аса и ткъе боккха сту бе баккха ала. Вайн юьрта цӀе беана бала айархьама сагӀа даккха вал со, ткъа совца доьжуш. Совца молла ду, доьху, совца молла де даккха. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Вайн юьртан диканна кхоьллина хилла. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Жабал! ДӀаэца цхьана йисина шайга. И кӀеззиг-м дара хӀара, делахь. Ас аьллий хьоьга, оьшуьйтур дац. ХӀара Умалт. Хьоча хьуьлу. Умалт. Дукха хӀума елирий ахь оцу юьртдена, Хьажина? Сийсаза, беза буьйса а хилла, оцу юьрта, юьртан къеде волчу вахана волуш кхоккха туьма. Хьалхьаьжчи гуш болчу Ӏаьржачу цӀорца, гулекха вайлуш, борту гуш вахеша. Юху моттарха мацалла гӀаттайна. Суьйренан йижоне гӀелйилла сатуьйсу. Юхуш ца хилла, мацалла гӀаттайна. Суьйренан йижоне гӀелйилла сатуьйсу. Юхуш хиллера, гӀардан гаф хаьдда. Иштта ду вай кӀентий, уьйрашца бан берда. Ма вала, муссел юьхьа. КхидӀа. Дийна гӀиллакхе дийча бела дац-кх. ХӀара гора беркатал Ӏуьллуш долу халкъ сел юьхь йоцуш кехат даккхар. Шу кхуьй ваша, хазна ас лелош гӀиллакх-гӀуллакх долуш, схьавогӀуш ву. ХӀара гора беркатал Ӏуьллуш долу халкъ шалшера кхета шу дог ойла нах. Поп санна волу къонах, Цу тӀе дуьненан меха аша лоруш волу шайн да вита а витина охьаховшу шуна хала ду хӀуьла. Вуьшта, хьо кӀентан бехк ца хилар тидаме а эций, цу тӀе кху пхеа-ялх шар чохь шайн кхозлагӀа хӀокху керта догӀуш долу дегӀар деш, хӀара халкъ юьхьехьийна аша хӀара гӀуллакх дича. Далла гергахь, тахана дуьненахь, кхана эхартахь шуна ял хир йолуш, сий хир долуш хӀума ду хӀара. Цундела кхин хӀумма а дацахь, хӀокху халкъ юьхьехьийна и гӀуллакх дан деза аша, Мос. КхидӀа соьга и дийца оьшуш дац. КӀордийна суна шуьга ладийгӀа. Кху сайн шина вашас вичча а, тӀаккха а вуьтур вац аса сайн да. Мегар дац, Мусел, юха а вала. Вай наха бехк буьллур бу. ДӀахьажахьа оцу адамашка. Цу хено къежбинчу баккхийчу нахе. Хьан да ву и вийнарг, амма сан мехча ву. Далла гергахь бехийла дац вайн кхаьрна дехар ца делча. Дала деза кхеран дехар. Ас кхин цкъа а дӀабоху шуьга, со сайн да вуьтур волуш вац. Кхин цул хьакъехь соьга дош ма алийлаш. Ахьа и дехар ца лахь, кху нехан кхин а цхьа дехар ду хьоьга. Даудан шена шайга вистхила пурба далар. Цу тӀехь мукъана а оьхье, Мус, цу гӀелделлачу адаме. Дерш оьшуш дац цӀокар. СолалгӀа тхан Мусло, и дехар мукъане. Мус, сихо е, вистхила цу гӀелделлачу адаме. И бакъо мукъана а ло. Бакъо ю-кх цуьнан. Ас дуьненан мех веза лоруш волу Мус. Хьамид. Кхузахь воцуш волу Къахим. Вистхила пурба ло суна. Бехк биллар доцуш тӀеэца. Кху сайн халчу муьрехь ас олу ши-кхо дош. Ас деза лоруш долу сан юьртахой. Сан дехар ду шуьга цхьа кӀеззиг сайга ладогӀар. Ойла е шу массара а. Мила ву со? 15 шо хьалха сан дас шен карах герз даьлла, кхеран ден валар а кхоьллина лур воьлла стаг ву со. Ткъа сан да, ша лур воьлла шо кхачале, туй лаьтта кхачале шо бечу шийлаш Ӏай, шен луно вахьийна хӀаллакьхилла. Цу кепара шайх ведда лелаш сан да хӀаллакьхилла шех. Со бехке во. Сан хӀун бехк бу? Я сах ца вийний иза? Мичахь ду яздина дас стаг вийцаш? КӀант бевза безачарех ваьлла, езачу юьртах ваьлла, адамашца йолу юьртахь хадийна, хьуьнан экхе дӀахӀотта веза аьлла меттиг. Гергарчаьрга хотта маршалла. ДоттагӀаш ло салам дала йиш йоцуш со лела нийсса 6 шо кхаьчна. Цу хан чохь мегиг маж еш, я маӀар хадийна меттиг ца йитина ас. Цу сингаттамах ма-дуьззинчу 6 шарахь суна сайн нана цкъа бен ца гина. 4 шо ду со йолчу кхача аьтто ца карош лела. Ког баьккх-баьккхинчохь кӀело, сайн син кхерамаш карош лела. Кийрарчу даго нана гаре, цо бохь бина бовха кхача бааре сатуьйсу. Арено гӀелдинчу дегӀан дижа лаьа. Цкъа шайна дикказа болу сан ши бӀаьрг набарна охьаоьху. Хало, цатам, Ӏазап ша дукха лайна долуш сан дагана ца лаьа вахьдиш, садаӀа. Иза кхоьрушех цхьаннех къинхетам боцуш, тоьпа а ша дагорна. Со лелийшех къинхетам боцу. Ӏалам сайна оьгӀаздахна кхоьруш, берза санна цунна гора вежа хьесталуш, хӀунда аьлча со вала меттиг цунна евза дера. Кийра дог. Нанас бохь бина кхерче хьийза. Амма цига верза сан бакъо яц. И бакъо сан хилийтар шу карахь ду-кх. Ас дуьненан мех веза лоруш волу Мус, Хьамид, кхузахь воцуш волу Къахим. КхидӀа хӀара халонаш лан ницкъ бац сан. Цундела ас гора веш доьху шуьга. Цхьа кӀеззиг муна ас ловчу халоне сан бехк бацаре ойла а яй. Со паргӀат ваккхар, я кхин хьем боцуш суна кхуззахь Ӏожалла кхоллар. Ладвелхар адам дац со, Мус. Де цо бохург. Кху адамийн безамах валан кхерам бу хьуна. Адаман дог дац хьан кийрахь, Мус. Сихо е, вистхила цу халчо карзахдаьллачу адаме. Ас лоруш долу сан юьртахой. Делира-кх ас шуна шу дехар. Сайн воккхах волчу вешица и витар доьхуш, шу цене доьхур ду-кх ас. Ткъа хӀинца ас доьху шуьга хьалагӀовттар. Ас дӀовш тосур ду. Шу ловзар хӀотто гӀертачохь ас тезет хӀоттор ю. Къай. ХӀара адам хьо волчу керта хӀунда гулдаьхьа, хьуна хууш ду. Нахаца со и Дауд видийта аьлла дехаре со а веанера. Делахь а, хьаста яьржина кеп. Цунна чӀогӀа дукха оьгӀазвахана, и сайн дагахь лаьтта дела. Цига Ӏа а ца елла, оьгӀазвахана ара а велла, дӀаваха кечвелла вара со. ХӀун ду иза? Хьаста оцу бийцина ирчу хьолехь карийна солдат яра. Хезна суна цунах лаьцна. Ер дац бохуш вара со, делахь а, сан дог кӀеда хиларна, ца аьлча ца Ӏало со. Дац аьлча оцу бийцина солдатца хилларг Дауд вара-кх. Тоьар ду, Мама. Тоьар ду. Арадовла сан кертара! Арадовла сан кертара! Ша сихо е! АхӀим, собар де! Шуьца дийца къамел дац сан! Арадовла, сихо е! Сайн ден чӀир айса лохур ю аса, арадовла! Къайма, сиха ма ло, гӀиллакхе дуй те хьан сихвалар? Юха ду ахь дуьйцург, йовсар! Хьо суна гучуьра, ас тоьхна са доккхур ду ахь! Арадовла! Арадовла сан кертара! ХӀун дийца хаьа хьуна? Юьртахь даха ца деза вай? Сан лехь йоцуш ара ма даьккхи адам. Вистхила пурбан къам воккху. Суна хаьа айса лен верг! Цхьа а тайпа къамел дац сан шуьца дан! Арадовла сан кертара! Арадовла! Ӏехаделира-кх тхо кху дуьненах, ва везан Дела. Бакъо эшош, харцо тоьлу, хьарам-хьанал эдеш лаьтта, шарӀ гена буьйлуш лаьтта, ийман, беркат дайна Деле. Къинхетам бехьа, ва везан Дела. Къинхетам бехьа. Къинхетам бехьа. Яйта кхузара! Ма яра солдат цӀе юххьара, тӀехь дохко йийр ю. Умалт, шуьнехь цкъа мерза къурд ца бан. Со иттаза Ӏожаллин къурд бан кийча ю. Сан дог-ойла иштта хилча, стен дуьйцу ахь эрна къамелаш, ас ца дийр дерг соьга де бохуш? Валлахь, хьан метта хилча, ас-м дийр дара хьуна цо бохург. Хьо Ӏовдал воцчу лелор доцу хӀума ма ду ахь дуьйцуш дерг. Солдат, тоьла хьуна оцу Умалца бохург дича. Соьга и дуьйцучул ойла е, цо хьайна еллачу шайна дуьхьа сан къена да холчу хӀоттош хьеравоккхуш, со нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀоттош ахь динчунна хӀун хир ду, Жабал, цул къилахь боьха а, бехке а? Ахьа-м хьо къаркъан кедах воьхкина. Сан ойла хӀунда ца йо ахь, Жабал? Айхьа лелочун ойла хӀунда ца йо ахь, Жабал? Валлахь, цхьадерш бакъдерг хьуна кхо дуьйцуш дерш. Ас-м хьуна дика хилахьара бохург дуьйцу хьуна ас дуьйцург. Хьажал, даа, мала, духа, бахам шорта беш ву. Цуьнга эхча, хьан и хьалхе хилла болу бехк хьуна ира дӀа а баьккхина, хьо кхин ирсе цуьнан ницкъ болу дела, цундела бахара аса. Ахь суна диканиг хьоьгуш, ахь суна диканиг лууш хьегначу къин, хьуна баркалла. Цу буса а сан дехал дог-ойла хуьлуш ю шуна, шаьш и кош вижалц. Аса вогӀур вац, да. Ӏадика йойла. Солдат, хӀара яа хьаьжцӀа хьуна. ХӀа, яа хьайна. Баркалла хьуна. Сан хьомсара юьртахо. Алахь соьга. ХӀун ду арахула керла хезаш? Сох, сан дех, Даудах лаьцна хӀума дац юьртахула хезаш? ХӀара ду аьлла хӀума дац хезаш. Хьан да хьераваьлла хӀинца меттаваза ву. Хьайера тӀаьхьататтарна реза воцуш юрт къеда ву. Ткъа Дауд витар, витийта дахийтина долу адам и дехар кхочуш ца деш юхадерзина. Дауд хӀинца кхузахь ву хаьий хьуна юьртахь? Цунах лаьцна цунна хӀума ца хаьа. Сан хьомсара юьртахо, ас доьху хьоьга. Тахана суна халчу муьрехь цхьа гӀуллакх деза суна. ХӀун ду иза, схьадийцал. Нагахь санна хьайна иза хала дацахь, хьайна тарлахь. Даудана со кхузахь чохь юьхьле хаийта гӀорта ас доьху хьоьга. И соьга далур дац хьуна. Сан хьомсара юьртахо, хьайн лиъча далур дара хьоьга иза. Цул доккха хӀума дацара ахь суна дан. Ас доьху хьоьга. Ас доьху хьоьга. Шар ма ло шайтӀа. Далур дац, боху хьоьга. Далур дац! Ма доккха хӀума ду хьо ирс дацар. Цунна моьтту-кх ас сайгара и гӀалат далийтина. Нагахь Даудана ас сайгара и гӀалат далийтина моьттина. И со йолчу ца вахахь, тӀаккха хӀун дан деза? ХӀан-хӀа. Даудана догӀур дацара иза дага. ХӀан-хӀа, ца тарло со оццул ирс доцуш хила. Сан ца гатто ахь цунах. Хьан сан са гатдалийта. Хьуна дика хилийта. ХӀун а дийр дара ас. Йозаваьлла стаг. ХӀун а до. Сан йозавахар. Хьо тӀех дукха езар кхин тоха са ца хиларна дара. Сан йозавахар дӀадели. Хьан йозаяр дӀадолу хан ю. Вайн со хьал долуш стаг ву, солдат. Суна хьо сайн хьол да хила лаьа. Ас юьртахошна хьалха хьуна тӀера бехк дӀабоккхур бу. Хьо цӀанйина дӀахӀоттор ю. Толу лерча хьан сий лекха хир ду. Ва де ас бохург, солдат, хилахь сан зуда. Хьо гича, бӀаьргаш дуьхьал бота вуц суна. Тоьхна герз доцуш, йина чов йоцуш, со е ма гӀертахь, бахко дина суна хьоьга. Йист со паргӀат. Хаьа суна. Хьуна дагара ца волуш верг Дауд ву. Уьш со кхеташ вац. ХӀун дахар хир дара лур веллачу стагца? Иза тахана ву, кхана ву ца хууш. Цу тӀе эзар шо дац кхин, чӀир хьалха вуьтура а вели. Де ас бохург. Дохко ер яц. Со кхеташ вац-кх, хӀинццалц муха ахь цуьнан ойла хӀунда йина? Жимчохь бахана безам бу сан цуьнгахь берг. Даггара болу безам мацаллех, хьогаллех, Ӏожаллех ца кхоьру. Сацийта тоьар ду безам, безам. ХӀинца хаьий хьуна, айхьа соьга дан къамелаш ца оьшуш дуйла? ХӀинццалц са детташ Ӏа со. Хьо лар йогӀур яцара те, кхетар яцара те бохуш. Ткъа хӀинца ас деш долчунна ас хьоьга хоьттуш дийр дац. Оцу сахьт, оцу чохь, ахь суна дуй баа, хьайн лаамца. Ас аьлларг ду али. Ца дахь, и дера цхьаъ ца хилар бакъ ма ду, хӀокху чартас хьан юьйш хилар. Ахь бохург ца деш, ел ас дуй баа хьуна. Я ца юьйцу хьан Ӏожалла? Сан тохкилла! Хам бац хьан! Ас тховса юьту хьо ца юьйш. Оцу бода боле. Дауд юьртах ца волуш Ӏийр вац. Ша ара валале, солдат кхета ца гӀурчу Ӏийр вац. Къайне дӀахаийта деза. Миска сан нана. Жимчохь ахь нана елхьа аьлча, и хӀунда олу ца хаьара суна. ХӀинца со санна холчохь хьайна хьайн бер гарна кхоьруш олуш хилла ахь иза. Дауд, хаа ма хӀун хаьий те хьуна? Со хьайн дуьхьа халонаш ловш юй. Гур вуй те суна хьо цкъа а? Хьо цкъа гина велхьара, елча а, йича а бен ца хетара суна. Торг, хьо дукха бехке со тховса кхуза варна. Мел хаза ду-кх тховса дуьненан Ӏалам. Хьоьга юьйцур яц аса айса еана къайле. ХӀун дохьу те ахь, хӀай, еккхина еана буьйса? Ас дуьненан мех веза лоруш волу мус, Хьамид, Къаим, нагахь санна ас лелориг гӀиллакхца догӀуш дацахь, доьху сайн гечдар. Ӏожаллин марахь совдаттийтина сан ваха бакъо яц. ХӀай сайн стигал, ас доьху хьоьга. Цхьана муьргана хьайн берриге чиркх дӀа а байий. Бода гӀоттабе хьох юьрта тӀехь. Сайн сих дуй бу ас. Ӏожаллах кхоьруш ма ца боху ас иза. Совдатах валарна кхоьруш боху. Кху боданечу буьйсаной, хьан безамой. Сайн аьтто бинарг дог доху ас, совдат. Дауд! Совдат! Ма сагатдина ас, Дауд! Суна хаза дац иза, Дауд! Хаало, Ӏаламат дика хаало, Совдат! Дауд, алахь соьга, луралле хьалха ца вити хьо? Эй, Совдат! Иштта оцу ши стаг хилла вай шиъ. Селханлера де дара сан дегайовхо, амма и де сан дог Ӏовжош чекхдели. Цо кхара дийцира соьга. Оцу буса Умалте, Къаиме Умалт веза хиларх со ву аьлла, со ца вуьтуш кӀелвитина хиларх. Умалт, хьуна тӀехь кхоьллинчу ханчу кийра хьо тӀекхезира суна. И сайн ма-дарра хезча, со тӀехь сан дог вай тӀекхиъна, со шегара хала хилла. Иза доккха хӀума ду. ХӀинццалц дӀаяханчу ерриге хенах ца бина ас. Кху минотехь бинчул йоккха еран къурд. Иза хаалой те хьуна, Дауд? Хаало сан хьоме Совдат. Ӏаламат дика хаало. Ас хӀора кхузахь йоккху минот суна Ӏожалла тӀеийзош ю, Совдат. Цундела мел а сиха новкъа кешам бан беза вай шиммо. Дауд, нагахь со новкъа хила хьан аьтту боьхча, хьо лазаван иза лалур дац соьга. Хьо юьртах ваьлла, со тӀекхаччалц сецча муха хир дара те? Со лураллах паргӀат ца ваьккхича, ца лаьа хьуна соьца яа, ца лаьий? ХӀан-хӀа, Дауд, хӀунда боху ахь иза? Со сайн сихчул хьан сих чӀогӀа кхоьру. Кху буьйсано йийр ю шен кхел. Дауд, куьг даста. ХӀара сийлахь ийманца буьйса хӀуттийла, вай шиммо маьрша бечу барт теш. Совдат! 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 Хьо йоккхачу механа бен цхьанна а хӀуманна аз дац хезаш. Нагахь санна цара Совдат цхьа а лаьцна юха чу йоьллинехь, я иццу харц кхел кхочушъеш цара иза йийнехь, тӀаккха хӀун дан деза ас? Сан кху дуьнен тӀехь дуьсуш хӀума а дац-кх. Цхьа къена нана йоцург. хӀоттийначохь, цуьнцал тӀе база вара. Цкъа а лазахур вац. Чов чӀогӀа муха хиллера цунна? И ваханчу новкъахь наггахь бен цӀий тӀадам ца хиларо гойту, цуьнан чов чӀогӀа хилла ца хилар. Кхуза де ваза Ӏийна вай цунна тӀе. ШайтӀа баш лацалуш вац-кх. Цкъа а лазахур вац. Ша кхиъна санна йовза цуьнан хӀара хьонаш. Вайга цхьа некъ бевзачохь, масийтта некъ бевза-кх цунна. Делахь, Къайим, ма къамел дира моьтту ахь цо вай кертахь. Ма дирий? Дера, дира, тау. Дира бохург ша ду. И догӀанах адам вахьа делхам дира. Цул тӀаьхьа кхин сатоха а ца делла, ас делира нахана церан дехар. Соьга дийцина къамел хьайна дазъяхьа гур дацара хьуна иза. Ма чӀогӀа собар доцуш сиха бен йогӀу, Къайим, хӀун дара хьан? Вай керта кхочуш, Зумалт саца а вина, оцу буса совдатца хилларг Дауд вара аьлла, оьгӀазваханера-кх. Оцу буса совдатца Дауд хилла бохучух со-м ца теша. ХӀунда? ХӀокху ялх шарахь ша вайна дуьхьал кхетча, вайга халла вистхилар бен, вайца гӀуллакх дохуш воцуш хилла волу Умалт хӀун гӀуллакх ду, вай Даудана тӀеэцна агӀо лела. Вайга ца витийта юкъа мотт бан. Дауд совдате безам болуш волу дела, цо цу гӀуллакхана ша дуьхе а кхиъна, шена цхьа хьовзам баккхарна хоьцуш бен цо и ца дина аьлла, баа дуй буса. Со а ца теша цу буса цуьнца хилларг Дауд ву бахарх. Цул совнах, ша ваьлла лелачу юкъана цкъа а вайца лело дезаш долу гӀиллакх дохийна аьлла меттиг хезна яц суна. Шуна хезний? Дера ца хезна. Цул совнах, куьг баьхкинарг Дауд воцуш, цуьнан да а ву иза, вайна ма-хаъара, вайх хьадда ведда лелаш хӀаллакьхилла. Шу ма хьокху. Хьо леларх, и тхешан гӀуллакх эцна. Хьо ма лела хьайса. Сийсара йоӀ едда аьлла, цунна тӀаьхьадевлла лелаш ду тхо. Шуна тосаелла хир яц иза? ХӀан, ца тосаелла. А, сийсара Даудана тӀаьхьа хӀоттина дӀаяханарг и ю хьуна. Дауда мохь туьйхира цуьнга, шен лорах тӀаьхьа йоллахь аьлла. Ва нах, наха-м и гӀуллакх оцу Умалта шегара кхоьллина ду ма боху, хаам хаац. И хуьлийла дац, и хуьлийла дац. Вай хьанна дагадогӀур ду и саннарг хьала? Умалт ламаз-марха лелош стаг ву. Цо иза дийр дацара. Вай, солдат ма ю иза! Хьуьй леларг Умалтий Чабалий дера. Суна хаьа дан дезарг. ХӀун дан деза? Уьш вешан бӀаьрг гучура дӀа а ца бовлуьйтуш, Умалтий Жабалий солдатана тӀаьхьахӀотталой хьовса деза. Церан къамеле ла ма доьгӀна тӀаккха хуур ду вайна, иза цара шайгара кхоьллина я ца кхоьллина. И бакъ дац. Иза хуьлийла дац. Делахь сов хир дац цаьрга ладогӀарх. Хьан тӀаьхьахӀитта. Ас. Хезий хьуна ас? Ва хеза, къонах, хеза. Билггал солдатан аз ду. ХӀун ваьлла хир, Жаба? Суна дера хета, аса шиша лахделла аьлла. ДӀа а велла, и саг масиха а лахло хьо, цхьа ши къур бина бале, кӀирнах хьуна цӀена эса санна аз вай дӀахӀутту кхара. Титан шен ден догӀе саттарг. Юккъе хӀун дуьйцу ахь? Умал. Солдат. Нах-м шайн ков-керт, доьзалш, бахамаш болуш Ӏаш бара. Со вац уьш санна. Катоьхна вайша. Йолчу агӀор гӀорта веза. Нагахь санна Дауд цунна тӀекхача, со юьхьӀаьржа хӀуттур ву. Нах цунна тӀекхачале, катоьхна и е. Сихо я еза, вала цу агӀорахь гӀурт вайша. Дера ца гӀорта веза со-м, сан де дакъа цигахь делахь. Кху хьуьн чохь иза воцуш ву. Цхьана агӀор ирс дац сан. Дауд вац. Юрт яц. Я дог хӀур вац. Ялар бен кхин хӀума ца дисна суна. Амма иштта осал йийр яц. Савдат, хӀун лела ду кху чу яра, а? Вай, хьо цхьана акхаройш яар кхоьруш, хьуна са а гатийта, самаре а кхаьчча, хьуна тӀаьхьа дуьйху, са ма гатий. Кхера ма кхера. Хьан гӀо оьшуш яцара со, Умалт. Йитахь со, ма хьийзае со сел бехк боцуш. Ас Делах чӀагӀо йо хьуна, кхин хьо хьийза ца яа, хьан са ца гатта. Ва хьуна. Савдат, хьо къечу ден йоӀ ю. Делахь а и йоццехь хьуна са гатдеш лела со. Де ас бохург, Савдат. Хьо къечу ден йоӀ елахь а, со хьал долу стаг ву. Де ас бохург. Дохьа я ца дохьа? Де ас бохург. Хьан хьолан тохехь зовкх хьоьгуш ца яха. Меттан шарахь нах доцчу эхар яра со. Йитахь со, Умалт, ма хьийзае со. Ма нийса хьажа доцург. Хьо, Савдат, гӀо товш нускал хир дац хьуна. Марчо хӀуттийла, Умалт, хьан нускал хила. Сох хьан нускал ца деделахь. Ма дийца хьан стохтург. Сох Ӏелам деш стаг ву. Ас бохург а ца дича, ялсаманех ца деза, бусалба стаг ма ю хьо. Эхарт догӀа хир ма дац. Хьан кара хуьлу бен, ялсамане догӀа сайн лург ца хилча. Дехарца даьккхина жоьжахати догӀа эцна цу чу вехкийча со, Умалт. Чуьра ду. Ас метте хьуна ара волуш. Вер вийна Ӏуьллуш ву Дауд. Дой ас бохург, а? Бакъ дац. Дауд вер бакъ дац. Иза ахь хьайгара даьккхина кхоьллина. Вай, ас Делах дуй бу хьуна. Иза хьуьн чуьра ара волуш вий Ӏуьллуш хиларх. ТӀаккха хьо реза дой ас бохург? Яц! Яц, Умалт! Дера хьайн тӀаьххьара бӀаьрг тоха хьайна дуьнене. ТӀеэца хьайн Ӏожалла, ас хӀинца шаьлтанца хьан дегӀ дара а делина, хьан мел цӀий а мелла, яйгӀара сайн дега ойлане хьагал. Салат иза! ДӀа а вигна чу вон! Схьаверза, Дауд. Тахана дуьйна тхо кхаа вешегара кхин кхерам бац суна. Схьада хьайн куьг. сан йиссал яккхочу халонаш лайна солдати Дауди. Цунах жоп вай Умалти цуьнан хьадалча хила йор ду. Хьалайба кортош, доттагӀий! Вайша цу стигалахь кхетта эзарно леба секхад. Иза вай дуьхьа кхетта шуна, сан юьртахой. Хастам бу хьуна, хӀай везан Дела. ГӀайгӀанаш дӀаоьцуш волу, баланаш байбеш волу, адаман рицкъ латтош волу. Жоьжахатин баланех ларделахь тхо. Хьайн нийсачу новкъа далахь тхо, хӀай везан Дела. Амин. Амин.